Let's now learn the personal pronouns in Twi. Me, wo, ono, eno, yen, mu, won. Let's learn the names of some fruits and vegetables in Twi. Kube, kube, abrobe, abrobe, akutuo, akutuo, bofre, bofre, amango, amango, haya, haya, kwadu, kwadu, akutukankan, akutukankan, ashedie, ashedie, aburo, aburo, jene, jene, nyadoa, nyadoa, mako, mako, emre, emre, nkruma, nkruma, bedrui, bedrui, kontomire, kontomire, edria, edria, ntosi, ntosi. Let's learn a song on fruits. Yediabane nyahode, Yediabane nyahode, Yediabane nyahode, Yediabane nyahode, Ediabati samango, Emahode, Ediabati sakutio, Emahode, Ediabati sabofre, Emahode, Ediabati sabrobe, Emahode, Ediabati sepaya, Emahode, Ediabati sekwedu, Emahode, Ediabati saridie, Emahode, Ediabati sekube, Emahode. Ow, Ediabane nyahode, Ediabane nyahode. Let's learn the names of some animals in Twi. Ejinamwa, ejinamwa, odwan, odwan, aponche, aponche, akoko, akoko, akura, akura, okraman, okraman, enwa, enwa. Let's learn a song on names of the animals. Ejinamwa odan aponche akoko ekurane okaman enwansu shemimo. Ejinamwa odan aponche akoko ekurane okaman enwansu shemimo. Oshemu shemu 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 shemu. Oshemu shemu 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 shemu. Okaman susen. Whoa! Ejinamwa susen. Odan susen. Ekure susen. Enwa susen. Ahoko susen. Abonchi susen. Abonchi susen. Let's learn the names of some objects in Twi. Didipon, didipon, sika, sika, chiniye, chiniye, dadwa, dadwa, akunya, akunya, kenten, kenten, ayowa, ayowa, tapuri, tapuri, epono, epono, sekan, sekan, eche, eche, mpaboa, mpaboa, pano, pano, prete, prete, kania, kania,
Samina. Samina. A woman. Praye. Ntokuya. Enam.